Nxangu ya Vutsonga hi Professor Tinyiko Maluleke. Vutsonga i vumunhunene. Byi tumbuluka le Ntsongeni. Ntsonga yin'we leyo phyisa dzana. Ntsongeni wa Vutsonga tso. Vutsonga xidzi i ku nyoxa, ku nyoxa, ka nyoxi, nyoxi ya vulombe. Vulombe va tsongolelana. Vulombe byo tsokotsoko. Vutsonga a byi tsekatseki, futhi a byi tirheketi. Vutsonga a va dlidlimbeti, hikuza a byi ntsenteleki. Kavula a byi tshuteleki. Byonaka a byi ceceleti, kambe ke bya tsetselela. Inaka ni ku lekelela, ni ku seketela. Maniku ni ku hlekelela. Vutsonga a byi yeyisiwi. Loko wo byi tseketsela, u vuya u byi tsukulela. U tendla ximita-ntsengele lexa mbilu ya xirhengele, na sindza lera honyololo, ra nkolo lowo homboloka. Vutsonga bya ku ololoxa. Mpho hi lawa.